funds. And come on, you are? Hiya, pnawn da pawb. So bydd y cyfweliad yn just yn Cymraeg, this interview will just be in the Welsh language. Same old as we have been doing every day for the last week, so hands up if you can ask a question and we'll go through them then, okay? So, os yw'n dechrau da Dylan o Radio Cymru? Rubin, sy'n mai. Sut oedd y profiad i ti'n bersonol i fod yn rhan o'r gêm gyntaf yng Nghwp yn y byd ddechrau'r wythnos? Ie, anhygoel oedd yn agos e. Ie, rhywbeth fi wedi rhywbeth am ers i fi fod yn bach a mae fe jyst yn rhywbeth fi'n privilege iawn i fod i gallu dweud bod fi wedi'i wneud nawr. So ie, fi'n anhygoel rili o'r gair. Oedd yna nerfau o gwbl? Tyma bach, ond ie, mae rhaid ti jyst edrych ymlaen i'r gêm yna a trio fod yn ymwneud Kevin yn meddwl ti, so ie. Ac o ran y gêm, dyn ni'n gwybod oedd y perfformiad falle yn yr hanner cyntaf ddim byddwn ni'n ddisgwyl, ond yn yr ail hanner, a'r gol gan Gareth Bale mor, mor bwysig. Ie, yeah, mae'r gêmau yn mynd fel yna weithiau. Mae'r hanner cyntaf yn totally gwahanol i'r ail hanner, so oedd wedi mynd yn ffeifr ni, so o'n i'n ffodus y ffordd hynny. A ie, Gareth yn sgorio'r gol, mae fe jyst rhywbeth mae Gareth Bale yn neud nawr, so ie. Yeah. A mae Cymru mewn gwersefyllfa na rhywun fel Ariane yn Argentina gollodd y ddoe, felly mae pwynt yn y gêm gyntaf, pyd y colli'r gêm gyntaf, mor mor allweddol. Ie, yeah, mae fe'n rôl ni'n safle dda nawr i gallu mynd mlaen i cael mwy o pwyntiau yn y grŵp a ni dal yn gallu mynd trwy, so mae fe'n result dda i ni. O ran y gêm amser cynio dy Gwener, ydy'n gêm sy'n rhaid i chi ennill? Mae fe'n gêm pwysig iawn, a ni eisiau ennill pob gêm, so ie, yeah, bydden ni'n defnyddio edrych i ennill, ie. Yeah. O ran y teulu Rubin, ydyn nhw allan yma ag yn dilyn ti? Ie, yeah, maen nhw gyd yma, ond fi wedi gweld nhw yn y stand cyn y gêm a ar ôl y gêm, so ie, yeah, oedd yn greu i gweld nhw, ie. Yeah. Ac y tîm yn mor falch i chdi bod yn chwarae, ymdyn nhw weld nhw'n gwneud yr ymdrech i ddod yma i gefnogi ti hefyd, mae rai bod hynny'n deimlad mor, mor special. Ie, yeah, mae fe'n special iawn i teulu i bod yma, mae fe'n am... Ie, yeah, fi'n teimlo, maen nhw'n prowd iawn o fi, so maen nhw'n teimlo'r grit, so. Ond y lot ar ôl ni gyrraedd mae Rubin yn dweud, o ti'n ogym awr bynnag, ond ti ddim mynd hyd yn oed yn fwy, falle dros dy wythnos o diwethaf, ydy hyn yn wir, wyt ti falle dyneud un o'r rhesymau o ran yr anaf ti wedi cael, a ti'n gant y cant o ran yn ffit rwy'n? Ie, yeah, ie, yeah, fi cant y cant yn ffit nawr. Oedd a lot o problemau blwyddyn yma, dy injuries a so on, ond ie, yeah, fi'n cant y cant yn ffit nawr, so ie. Yeah. A beth sy'n olygu i chdi, sa ti'n cael munudau ar y cae yn y gystadleuaeth yma? Ie, yeah, fydd hwnna'n yeah, great experience. Os mae hwnna'n gallu digwydd, fi'n yeah, falch gael iawn. So, yeah. Ac a gloi gyda fi, Rubin, a ni'n gwybod am Nico Williams yn amlwg di colli yeah. I dad cu noson cyn y games. Sut ydych chi wedi cefnogi fo fel carfan? Ie, yeah, mae'n rhywbeth rili really galed i gallu adilio gyda. Ie, yeah, ni jyst i gyd i dod rwy'n fe a support him trwy'r pathath, ond ie, mae'n boi cryf, so ie, yeah, fi'n credu bydd e'n iawn. So. Rubin, diolch i'r poblwc. Diolch yn fawr iawn, diolch. Unrhyw mwy cwestiynau Cymraeg, Lowry? Hi Rubin, o'n i jyst eisiau gofyn, sut mae Doha yn cymharu gyda Castellnewydd a Caerdydd? Ie, yeah, chybyn yn gwahanol, toimach, ond ie, yeah, mae fe'n yeah, ma dinas mawr, dinas newydd, a mae fe'n yeah, world away o nogat, gatrynol. So, yeah. A fi'n deall bod y teulu mas yma, wyt ti wedi cael ei gyseuon gan ffrindiau falle yn ôl yng Nghymru, ti'n ymwybodol o tymod faint o sylw sy'n ôl yng Nghymru ar y garfan mas yma? Ie, yeah, mae popeth yn mynd mlaen, mae loads o pethau wedi cael loads o messages o popeth o pobol, a mae pawb yn y garfan yn gwybod mae'n how much it means i pobol yn ôl gatre. So. Diolch yn barod. Diolch. Diolch yn fawr, unrhyw mwy cwestiynau? Nah, great. So keep them all be up next now for the broadcast session. Thank you.